Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 966-ncı künü yekünlenmekte, efirde Zaman yayını. Kene de tintüvler. Bugün rus taqiqatçı ve silâlı insanları Bağçasarayda yaşağan Enver Abduveliyev, Asan ve Enver Serverovlarnıñ evlerine kelgenler. Sebebi, Bütündünya qırımtatar kongressiniñ vitse-prezidenti Lenur İslâmovnen olğan sürettir. İslâmov bu tintüvlerni keçenleri o, müfti FSBge yazğan mektübini derc etkeninen bağlay. Естественно, власти каким-то образом должны были каким-то образом отомстить не только там Ленуру Ислямову, сюда они не могут отомстить, а именно попытались отомстить тем людям, которые там, находясь, или выкладывают все эти социальные, что-то еще. Те ребята, которых делают обыск, наверное, где-то со мной сфотографировались. Это могло быть или по дороге, или в Киеве, или на блокаде. Это могло быть где угодно. Я не помню этих ребят и не знаю. И никаким образом никогда в жизни они не были ни в батальоне, и никаким образом с нами не связаны. Мы понимаем, что они хотят сделать больно, сделать именно не только мне, они хотят сделать больно всему крымско-татарскому народу. Чтобы народ встал и поехал. А печально то, что те люди, которые там остались, вот в лице сегодняшнего там псевдомуфтията там, или имамов, которые сейчас читают молитвы по листочкам, которые им дает ФСБ, они остались там для того, чтобы, оправдывая свои поступки тем, что они остались halq içün, или там какими-то там millet içün, там чем-то еще вот работают на Код ТВ. А на самом деле вот показала практика, что они остались уже, в принципе, палачами. То есть они информаторы, палачи собственного народа. Mahkeme dört Qırım musulmanını apiste tutuvnı diger usulğa deñiştirmege razı olmadı. Remzi Memetov, Enver Mamutov, Zevri Abseitov ve Rustem Abiltarov SİZOda eñ az yanvarniñ 12-sine qadar tutulacaqtır. Mahkeme olarnıñ şikâyetlerini qanaatlendirmezden keri qaytardı. Yaqalanğanlarnen 5 ay devamında tek bir qaç kere sorav keçirgenler. Dörtüni de Bağçasarayda mayısnıñ 12-sinde kütleviy tintüvden soñ Hizb ut-Tahrirge alâqaları bardır dep yaqaladılar. Аргументы, которые следствие приводило, а это одно и то же всегда, что они могут скрыться, они могут запугивать свидетелей, а также могут уничтожить улики. Все, у них одно и то же, у них, ну, скорее всего, как мы это понимаем, не только с нами это все. Уже, по-моему, один и тот же текст, меняются только даты и фамилии, и все. А так все идет по одному и тому же сценарию. За полгода ни одного ни свидетеля, никакой ни улики, ничего. За полгода их вызывали в здание ФСБ. Допрос чего касался? Того, что у нас изъяли. То есть это они просидели уже 3 месяца, 3 месяца просидели, и только после этого вот их, получается, вызвали на допрос, чтобы узнать их показания по поводу того, что изъяли. То есть за 3 месяца они только их вызвали для того, чтобы узнать, что изъяли у нас из дома. Решается вопрос по поводу психиатрической экспертизы, но это опять-таки все еще под вопросом. Когда это будет, это неизвестно. Bugün Ahtem Çiygoz işinde 29-ncı mahkeme toplaşuvı keçirildi. Qadılar taqiqatnıñ malümatına köre zarar körgenlerni diñlegenler. Meclis azası Mustafa Mauşevniñ işini ise mahkeme oktâbrniñ 25-inde baqacaqtır. Onı İlmi Umerovnıñ evinde meclis toplaşuvında iştirak etkendir dep qabaatlaylar. Keçenleri diger meclis azalarına rus mahkemesi 750-den 1000 ruble miqdarında para cezasını belgiledi. Lingvistik ekspertizası İlmi Umerov ATR yayınında Rusiye bütünligini bozmağa çağıruvlar yapqanını tanığan. Bu aqta Meclis reisi muavini özü bildirdi. İlmi Umerovnı bugün FSB idaresine davet etip ekspertiza neticelerinen tanıştırğanlar. Mayısnıñ 12-sinde FSB oña qarşı separatizmde iş açqan edi. Следователь ознакомил с двумя экспертизами. Первая долгожданная экспертиза – это лингвистическая. В выступлении по АТР 19 марта, в котором было мое интервью или мое участие в этой программе, были призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. То есть экспертиза якобы доказывает в моем выступлении призыв к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. И вторая экспертиза, она как бы была более ожидаемая, это психиатрическая экспертиза, которая подтверждает, что у меня никаких психиатрических отклонений, психических отклонений и психиатрических заболеваний не было. Согласно этой экспертизе будет строиться судебное заседание. Конечно, мы будем оспаривать. этот момент, что в моем выступлении был призыв к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Там же имеется в виду нынешнее положение дел, то есть после аннексии, после оккупации Крыма. А я все время говорил, что я выступаю за восстановление территориальной целостности России и Украины в границах 91 года. А то, что есть сейчас, это аннексия части территории Украины и не признана никем в мире. Oktâbr ayınıñ soñuna qadar Minsk añlaşmalarınıñ yerine ketirilüvi boyunca yol haritası, Berlindeki Normand dörtlügi şeklinde keçken körüşüvlerniñ esas neticesi işte budır. Dört devletniñ yolbaşçısı Donbassqa OBSE missiyasınıñ silâlı politsiya kirsetilüvi boyunca añlaştı. Bundan da ğayrı, Qızıl Ay teşkilâtınıñ temsilcileri işğal olunğan territoriyalarınıñ apis ve mağazda tutulğan mabüslerge maniasız kirme aqqı boyunca añlaştılar. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko mabüsler deñiştirilmesinde israr etmektedir. Переведення формату відносин в формат створення робочої дорожньої карти, де буде чітко визначені дві складових. Складова послідовності кроків, які ми робимо для імплементації мінських угод, і гарантій їх виконання. Подтвердили, что Підтвердили, що ми готові розширити місію ОБСЄ у зоні відведення і пунктах зберігання важкої техніки. в зоне отвода и в пунктах хранения тяжелой техники. Про Одна з цілей, яку має ця дорожна карта, це надати Україні доступ до своїх кордонів і можливість вільного пересування по всій території України. Це все визнав і президент Росії, який відіграє важливу роль в регулюванні конфлікту. Putin içün qanlı oyuncaqlar. Berlindeki körüşüvler arfesinde Normand dörtlügini narazılıq çıqışlarınen qarşıladılar. Numayış iştirakçileri arasında ukrainalı ve suriyeliler bar edi. Olar Rusiye prezidentine öz munasebetini köstermek içün ayaqları altına qanda bulanğan bala oyuncaqlarını taşladılar. Ми зібралися тут сьогодні з вимогою припинити бомбардування дітей в Алеппо. Ми виклали понад сотню поранених плюшевих ведмедиків, щоб показати 100 дітей, які потрапили під бомбардування і померли в Алеппо протягом останніх тижнів. Ми сподіваємося, що сьогодні Ангела Меркель скаже досить, і ми, як міжнародна спільнота, більше не можемо стояти осторонь. Ми вимагаємо, щоб Путін зупинив бомбардування і почав працювати в напрямку встановлення миру в Сирії. CNN telekanalı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti vazifesine namzet olğan Demokratik fırqası temsilcisi Hillary Clinton ve Cumhuriyet fırqası temsilcisi Donald Trump arasında keçken teledebatlarğa yekün çekti. Neticede Clinton ğalebe qazandı. Oña seyircilerniñ 52 faizi qol tuttı, Trumpqa ise 39-ı. Clinton Trumpnı Putinniñ marionetkası dep adlandırdı. Trump ise Rusiye prezidentini eñ aqıllı insan olaraq tanıdı. Росія займається хакерством, зламуючи американські сайти, сервери приватних осіб і інститутів. Владімір Путін хоче бачити на посаді президента США маріонетку, і Трамп готовий на це і готовий хвалити Путіна. Ще ніколи іноземний уряд не втручався так в наш виборчий процес. У нас 17 розвідомств цивільних і військових. А Трамп швидше повірить Путіну ніж нашим фахівцям. Я не знаю Путіна, ніколи з ним не зустрічався. Але якби США порозумілись з Росією, було б добре. Клінтон не любить Путіна, бо він обійшов і її, і Обаму в міжнародній політиці, і є розумніший за них обох. Aqmescitteki Bella Kuna soqağında yol boyu terekler tübünde çöplük basqan. Kommunal hızmetçileri qurucılıq qalımtıları ve çuvalnen turğan çöplüklerni köz ögüne almaylar. Çöplük qutuları ise asıl da yoq. Мы вот видим здесь вот мусор, и нам он очень не нравится, как жителям города Симферополя и жителям этого района. Желательно, конечно, чтобы его убрали, потому что мусора очень много. Там дальше тоже валяется по лесу, по этим по посадкам, сады портит общий вид. Я живу в этом районе, но в других домах, около ЖЭКа. Вот у нас около ЖЭКа убирают очень хорошо. Но опять-таки перед домом. А вот за домом и вот такие вот места, вот кусты насыпаны, это, конечно, и люди свиньи, понятно, что должны сами тоже что-то убирать. Kiyevde qırımtatar milletiniñ tarihınen tanıştıruv tedbiri keçirildi. Osvitnâ platforma göñüller olaraq lektsiya keçirdiler. Diñleyiciler Qırım hanlığından bugünki küngece Ukraina ve qırımtatar halqı arasında munasebetleriniñ artmasınen tanış olğanlar. Tedbirge yigirmiden ziyade insan keldi, olarnıñ sözlerine köre, bir çoq yañı malümat alıp, qırımtatarları aqqında bazı stereotiplerden vazgeçkenlerini qayd eteler. Я очень с удовольствием хотел бы рассказывать про такие лекции, э, потому что крымские татары, знаете, это такой феномен, да, э, вообще, как бы, да, как бы в мире. Мы, крымские татары, очень много что могут подарить миру, да, сама даже мысль крымско-татарская, э, наука, у крымских татар это все есть. Толерантность. Мы очень хорошо живем с другими народами, да. Мы знаем, как это делать. На одній з лекцій познайомились з Мефою, і він сказав, що може розповісти про кримських татар. І ми залюбки якби погодились і організували з ним таку зустріч, лекцію, яку афішували в інтернеті. І власне запросили всіх, е, хто зацікавлений і хотів дізнатися більше про кримських татар і про історію, культуру. І мені стало цікаво взагалі, от їхня історія, їхня культура, якось як вони живуть зараз, тому що ми якось відрізані більше від е, інформації з Криму, наприклад. Тому ми вирішили поцікавитися, от, так би мовити, в першоджерелах. Запросили Мефу для того, щоб він розказав якраз про історію е, сьогодення і майбутнє е, кримських татар в Україні. Я взагалі фанат історії, і мені дуже імпонувало те, що був такий історичний екскурс е, формування кримськотатарського народу. Soñki haberimiz edi. Hayırlı geceler tileyim. Daima hayırlı oluñız. Körüşkence.